Ajaloolisel uuel turul tähistati üldrahvalikult president Konstantin Pätsi 150. sünniaastapäeva. Eesti Pank andis ka välja Pätsile pühendatud meenemündi ja omniva Pätsi postmargi. Kilud on vabariigi sünnipäeva eel nõutud kaup. Käisime uurimas, kas kilusid ikka jätkub kõigile. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Eesti Vabariigi esimese presidendi Konstantin Pätsi 150. sünniaastapäeva tähistati Tallinnas mitmel moel. Uuel turul seoti Pätsi kujule kaela sall, Eesti Panga hoones tutvustati aga Pätsile pühendatud hõbemünti. Esimene Eesti president Konstantin Päts oli kirju poliitik. Pätsi nimi on tulnud vanimalt teadaolevalt esisalt, kes oli Viljandimaal Holstrekandis mölder. Ta olevat leiba jaganud ja sealt siis tulnudki hüüdnimi Päts. Sellest sai hiljem perenimi. Minu põlvkond on jõudes ikkagi eelkõige Konstantin Pätsi mini ja Helgi Pätsi vahendusel, ehk siis minu vanaema vahendusel. Ja kui me ikkagi juba vanemast peast üha rohkem ja rohkem küsisime ka Eesti aja kohta ja noh, ka loomulikult Konstantin Pätsi kohta, siis ta vahest hakkas nutma ja ta ütles, et ta ei taha tegelikult rääkida, et see oli liiga ilus. Päts oli 4 korda riigivanem. Peale selle peaminister riigivanema ülesannetes ja riigihoidja. Alates 1938. aastast oli Päts aga Eesti president. Ent ta alustas Eestimaa päästekomitee esimehena. Seejärel oli ta Eesti ajutise valitsuse esimese koosseisu ministrite nõukogu esimees. Ka Eesti Vabariigi asutavas kogus lõi ta kaasa. Oli alati oma ettekujutus sellest, milline olukord on, kuhu poole on võimalik ja vajalik edasi liikuda ja ta suutis ka selle visiooni endal ellu viia. Alustas ta suhteliselt tagasihoidlikult ajakirjanikuna, aga noh, niimoodi on tollel ajal 19. sajandi lõpus 20. alguses alustanud paljud tulevased poliitikud ja riigimehed. Ajakirjandus oli ju see vahend, mille kaudu sai rahvaga suhelda. Konstantin Päts alustas riigivanemana visiidist Ruhnusaarele, kus tookord elasid rootslased. Ja visiidi lõpuks oli Ruhnu Eesti all ja Läti oli kaotanud lootuse kas või ühelegi saarele. 150. sünniaastapäeva puhul pandi Pätsi monumentile sinimustvalge 12 meetri pikkune sall kaela ja Eesti Pank andis välja meenemündi ning omniva postmargi. Meenemünte tehti 5000 ja postmarke 20 000. Eesti Vabariigi sünnipäeva pidustuste ajal on paslik meenutada neid noori, kes vabadussõjas meie riigi iseseisvuse eest võitlesid. Selleks puhuks kogunesid Reaalkooli, Gustav Adolfi gümnaasiumi ja Jakob Westholmi gümnaasiumi õpilased ja õpetajad Tallinna Reaalkooli õppursõdurite monumendi juures. Vabadussõja lõppemisest on 104 aastat. Täna Vabariigi aastapäeva eel tänasid need 3 koolipere kõiki sõjas langenud Tallinna õpetajaid ja õpilasi. Gustav Adolfi gümnaasiumi direktor tõi oma avakõnes ka välja, et just noortel õppuritel oli Eesti vabadussõjas oluline roll. Täna meenutame ja hoiame meeles neid tulihingedest õpilasi ja õpetajaid, kes riskides oma elu hinnaga ja kahjuks seda kõrget hinda tihti ka makstes Eestile suurima võimaliku kingituse, vabaduse ja iseseisvuse tõid. Üksnes Tallinna pataljonist käis vabadussõjal läbi ligi 1000 õppursõdurit. Neist 300 osales lahingu tegevuses ja 25 langes. Meie generatsioonil on olnud võimalus olla vaba terve elu ja me väga väärtustame seda. Ja kui tekikski mingi olukord, kus me peame ise oma riiki kaitsma, siis tänu eelnevatele generatsioonidele me nagu väärtustame seda ja kui palju me peame ise ka panustama. Mihail Kõlvart sõnas aga ma tänu kõnes, et ükskõik milline türann oma suure armeega meid ohustada võib, on eestlaste usk vabadusse purustamatu. Meil on kaunis ja unikaalne riik ja samas veel väga noor. Ja siin on selle päeva kõige suurem sõnum ühtsus. Me peame olema koos selleks enda riigi ehitada ja selleks, et vajadusel seda ka kaitsta. Elagu Eesti Vabariik. Noorte koolipoiste usk Eesti vabadusse, ühtne otsus sõtta astuda andis lootust ning tsiteerides Johan Laidoneri, tõid koolipoised eestlastele usu, et me võidame ja see oli suurim and Eesti Vabariigile meie sünniajal. Kooli
koolinoored on jätkuvalt meie tulevik ja tähtsat rolli mängib ka õpikeskkond. Ajal, kui mitmeid koole ähvardab sulgemine, oodatakse Hiiu ja Nõmme kandis pea 100-aastase koolimaja ümbersündi. Ligi sajandi vanusesse Hiiu koolimaja sisenedes märkab trepikojas pikka aega krohvi all peitus olnud seinamaalingut. Suve lõppul alanud hoone renoveerimise käigus tuuakse omaaegsed maalingud päevavalgele. Olid siin ajaloolased, kes kihtaval on välja võtnud siis selle kooli ajalugu, vaadanud, mida ta meile räägib. Ja nii me oleme leidnud erinevaid kihte, kuni peaaegu siis 100 aasta tagusesse aega välja. Paari aasta pärast peab Hiiu koolis saama direktor Marika Pettai kinnitusel Tallinna üks ägedamaid haridustempleid. Kohtumised arhitektide projekteerijate ja maastikukujundajatega on praegu sagedased. Minu meelest on imeliselt sobitatud see vana 100-aastaseks saav kollane maja. Ja sellele majale siis uus osa. Tänavu läheb lammutamisele praegu hoovil tühjalt seisev nõukogude ajast pärit tellistest hoone. Täiendav osa rajatakse siis natuke diagonaali, ehk siis saame me endale ka päikselise ja mõnusa õueala. Koolil on põnev aeg. Esimene kuni 12. klass õpib 5. kuud endise Tallinna muusikakeskkooli ruumides. Õppejuhi sõnul on sisseelamine kulgenud ladusalt. Lapsed tulevad ju kooli hea meelega ja uude kooli tuldi ju suurima rõõmuga sellepärast, et siin oli ju põnev ja avastamist oli palju. Nii et 5 kuuga ma loodan, et koolimaja on vähemalt selgeks saanud, et lapsed teavad, kus on matemaatikaklass või kus on söökla. Iga päev jalutatakse mööda koridori seinal olevatest piltidest ja uue koolimaja joonistest. See rõõmustab ning sisendab optimismi õpetajatele kui õpilastele. Kõik peab saama korda 2027. aastaks. Kui tähistatakse Nõmme hariduselu 100. aastapäeva. Veebruaris 2 päeva jooksul 78 korda hädaabi numbrile 112 helistanud ning politseile ja kiirabile põhjendamatuid väljakutseid teinud Tallinna meest karistas kohus 15-päevase arrestiga. 14. veebruaril alustati väärteomenetlus 60-aastase Tallinnas elava mehe suhtes, kes tegi paari päeva jooksul häirekeskusele 78 hädaabikõnet. Veendumaks, et inimese elu ega tervis ei ole ohus, reageerisid kiirabi ja politsei. Alati kui politseinikud mehe juurde jõudsid, oli ta alkoholijoobes, kuid tema elu ega tervis ei olnud ohus. Ning tal puudus kiireabi vajadus. Kuivõrd selline käitumine oli pidev ning oli põhjust arvata, et ta teeb seda ka edaspidi, pidasid politseinikud kolmapäeval mehe kodus väärteokorras kinni. Paraku valmistavad sellised abivajadused ta helistajad häirekeskusele tihti muret. Meil on ju väga palju ka neid juhtumeid, kus inimesed helistavad kümneid, sadukordi. Nad ei tee vale väljakutset, ehk siis me ei saada neile politseid, kiirabi või päästeid välja, aga samal ajal nad ikkagi hoiavad 112 liini võib-olla isegi summa summarum tundide viisi kinni ja nende helistajate puhul täna üldse puudub võimalus neid kuidagi mõjutada. Samas ei pea inimesed hakkama nüüd kartma 112 numbrit valida, vaid seda tulebki teha, kui inimene abi vajab. Ma rõhutan, siin on ikkagi sõna pahatahtlikkus. Et kui see on pahatahtlik ja seda kõnedest on nagu ikkagi väga hästi aru saada, mis on pahatahtlikud kõned, kus tegelikult mitte mingisugust abi ei soovita, lihtsalt tahetakse välja elada. Mida rohkem siin keerulisemaks olukord ka taustal läheb, siis seda vihasemad inimesed riigi suhtes on. Läheme aga tagasi Vabariigi sünnipäeva juurde. Rohkem kui 800 kaitseväelast nii Eestist kui mujalt valmistuvad parasjagu osa võtma Eesti Vabariigi aastapäeva paraadist. Valmis on ka hulganisti liitlaste sõjatehnikat, millega nagu ikka saavad kõik huvilised tutvuda pärast paraadi marssi. Tänase kerge vihmasaju saatel toimus Eesti Vabariigi 106. aastapäeva paraadi jalaväelaste esimene ühisproov. Paraadist võtab osa nii Eestist kui ka liitlasriikidest kokku 840 vormikandjat. Ma vaatan seda just kui uut põnevat väljakutset. Kui näiteks eelmine aasta istusime perega lauas ja oli teada, et ma lähen teenistusse, siis olid sellised väiksed jutud, et võib-olla järgmine aasta olen mina see, kes siin marsib. Ja see aasta see on saanud täeks ja see on uhke tunne. Paraadi rivistaja Enn Adosoni sõnul on ettevalmistused läinud seni edukalt. Mida aga proovis ei näinud, on nii Eesti, NATO, Suurbritannia kui ka teiste liitlaste sõjatehnika, millega huvilised saavad tutvuda homme pärast paraadi marssi. Tehnika on meil enda,
Eesti siis üksuste kasutuses olev tehnika, on soomustransportöörid, on lahingumasinad ja on liitlaste tehnika. Liitlastel on siis välja panna ka soomusmasinaid ja ka tangid ja muidugi ka mitmikraketieitjad ja Haimars süsteem. Sobiva ilmakorral teevad paraadist ülelennu ka Eesti ja liitlaste õhuvahendid. Paraad algab 24. veebruaril kell 11 Kaarli puiesteel üksuste rivistumisega, kust algab peale marss Vabaduse väljakule. Kilu on ennast tõelise rahvuskalana Eesti inimeste südametesse istutanud ja seetõttu on kilul peolaual alati kindel koht. Kus saab soetada aga kõige värskemat kilu ja kas kilu hind on aastaga ka tõusnud, kohe saame selgust. Päev enne Vabariigi aastapäeva müüakse traditsiooniliselt kõige rohkem kilusid. Nii mõneski poes vaatab praegu kalariulilt vastu tühjus. Tavalise päevaga võrreldes ostavad inimesed enne 24. veebruari keskelt läbi 4-5 korda rohkem kilusid. Erinevatel aastatel juhtub ka erinevaid väljakutseid, mitte ainult jaeketi poolt, vaid ka tootjate poolt, et lihtsalt nii palju kilu ei jõuta näiteks ette valmistada või ei ole nii palju pakkuda. Aga üldiselt eelistatakse tooteid, mis on juba fileeritud ja puhastatud. Ja kindlasti inimesed, mitte ainult sellel aastal, ka varasematel aastatel vaatavad neid tooteid, mis on soodushinnaga ja langetavad oma valikud ka nende kasuks. Kõige soodsama kilo hinnaga 2,99 € on Rimis hetkel kaluri vürtsi kilud. Legendaarsete Tallinna kilude 250-grammise karbi ees tuleb välja käia aga 2,95 €. Kilu hinnad on paari aasta jooksul kõikunud siia sinna umbes 14 € jagu. Kas teie olete juba kilud ära ostnud? Ei ole ostnud ja mul ei ole enam lemmik kilu. Mulle olid ennem kihnu kilud ja neid enam ei ole, neid ei toodeta enam. Ja uut lemmikut ei ole lemmik? Ei, sellepärast, et mulle see elekarp ei meeldi ja nüüd ma otsingi, et ma mõtlen kogu aeg, mihuks ma veel prooviks võtaks. Mis see kõige parem kilu on teie arvates? Ma ei teagi, eks ma täna või omseks tulevad võileivad. Kes aga värsket kilu tahab, leiab selle näiteks Mustamäe turult kilo hinnaga 2,50. Seal muide on kilud nagu soojad saiad läinud juba nädala aega jutti. Nõmme turul pakutakse aga Hiiumaa kilusid, nii kuum suitsutatud kui ka vürtsi omi. Mis selle kilu eriliseks teeb, ongi see, et ta on värske, ta on traditsiooniliselt valmistatud ja kasutusel on siis naturaalsed maitsained. No jah, ikka päeva lõpuks on otsas. Jah, peab ikka hommiku pole tulema, kui kilu tahta. Kilu on traditsiooniline kala, mis kahtlemata peab Vabariigi aastapäeval olema iga Eesti pere pidulaual. Kel kilu ostud tegemata, jõuab veel. Vabariigi aastapäeva ilm tuleb meeldivalt plusskraadidega. Kõige külmem on muuseas Vabariigi aastapäev olnud Tallinnas 2011. aastal, kui õhukülma mõõdeti -25,4 °. Kõige soojem 24. veebruar oli see vastu 1990. aastal +9,2 °. Vaatame aga üle seekordse ilmaprognoosi. Laupäeval on Tallinnas pilves ilm, päeval hakkab mõõdukalt vihma sadama. Tuul puhub valdavalt lõunast ja kagust 3-4 m/s. Sooja tuleb kuni +6 °. Pühapäeval on oodata pilves selgimistega ilma, kohati paistab ka päikest. Puhub lõuna ja edela tuul 3-6 m/s. Õhutemperatuur ulatub +1-6 °. Esmaspäeval lubatakse pilves ilma, hommikupoole võib sadada vihma. Tuul puhub lõunast ja edelast. Sooja on oodata 1-5 °. Tänaseks kõik. Meie lugusid saate ka järele vaadata YouTube'i Linnameedia kanalil. Kohtumiseni ja elagu Eesti!